Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tagoe sidroe salah seorang hamba Allah beuklam, awaknyan ka geutinggai geutanyoe. Mungken ka awai gobnyan geutinggai geutanyoe. Nyoe menjadi ibrah, menjadi peringatan bagi geutanyoe bahwa seusungguh jih geutanyoe bandum nyoe cit akan tarasakan kiban nyang ka lheueh gobnyan rasakan. Karena Allah berfirman, "Kullu nafsin za'iqatul maut." Banmandum nyang bernyawa nyan pasti akan merasakan nyang nama jih keumatian. Teuma geutanyoe han tatujan pajan lé geutanyoe tatroh ajal geutanyoe. Maka oleh sebab itu, marilah geutanyoe memperbanyak amal geutanyoe. Karena hana laén nyang geutanyoe mé keutika geutanyoe hana lé tatinggalkan donya nyoe. Tok nyang geutanyoe mé, itulah amal yang kita kerjakan. Arti amal peurintah nyang Allah peurintahkan bak geutanyoe, geutanyoe laksanakan, itulah yang kita bawa sesungguhnya. Allah geupeuwajéb bak geutanyoe seumbahyang, seumayang limong boh watée nyan hareuga mati bagi geutanyoe. Tidak boleh, per individu harus melaksanakan seumbahyang limong boh watée. Suboh, luho, asa dan sebagainya. Oleh sebab itu, geutanyoe harus talaksanakan peurintah Allah nyang wajéb, dan kalau bisa kita laksanakan lom ibadah-ibadah sunat yang lainnya. Dan perlu geutanyoe ketahui bahwa amalan yang tidak didahului oleh ilmu itu akan sia-sia. Le that tabubuet seumayang, tapi ilmu pengetahuan geutanyoe hana, nyan akan sia-sia. Maka oleh sebab itu, lé geutanyoe, di samping geutanyoe laksanakan peurintah Allah, geutanyoe selalu menuntut ilmu. Leubeh-leubeh geutanyoe mantong na gurée-gurée geutanyoe, nyoe harus geutanyoe jak beuet bak gurée-gurée nyang ka awai, nyang ka na disinoe. Kaum muslimin sidang jamaah takziah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Dan menyangkut dengan geutanyoe sesama pribadi, nyoe harus saling meugét-gét, beuna rasa kasih sayang geutanyoe, leubeh-leubeh nyoe buleuen Syawal. Marilah geutanyoe perbaiki lom hubungan geutanyoe sesama manusia. Kaum muslimin sidang jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Almarhum ureuëng chik geutanyoe nyoe, nyoe mungken ka treb sajan geutanyoe. Ka padum thon sajan geutanyoe, nyoe gobnyan, antara gobnyan ngon geutanyoe, nyoe tidak terlepas daripada yang nama jih dosa. Nyoe dosa gobnyan terhadap Allah, nyan urusan gobnyan dengan Allah. Tetapi dosa gobnyan antara sesama geutanyoe, nyoe harus maaf jih, ampunan jih nyoe bak geutanyoe cit. Maka ulôn tuan melalui mewakili daripada ahli bait meulakée meuáh pat-pat nyang na salah gobnyan dalam berhubungan antara sesama geutanyoe. Peue ka teungku meuáh? Kemudian menyangkut dengan utang piutang. Gobnyan nyoe han kon ureuëng mampu sabe. Gobnyan nyoe pasti na butuh kepada geutanyoe. Mungken na utang piutang nyang hana selesai deungon gobnyan. Nyoe meunyoe ubit utang nyan, kamoe mewakili ahli bait adak jeuet meulakée meuáh. Meunyoe nyoe jeuet meuáh. Tetapi seandai jih utang tersebut tidak mungkin untuk dimaafkan, nyoe pintoe rumoh nyoe terbuka lebar. Kaum muslimin sidang jamaah takziah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Marilah geutanyoe persaksikan almarhum ureuëng chik geutanyoe nyoe di sisi Allah. Peu kheueh nyoe ureuëng Islam? Ya. Peu kheueh nyoe ureuëng nyang beriman? Ya. Peu kheueh nyoe ureuëng asoe syurga? Ya. Mudah-mudahan apa yang telah kita persaksikan nyoe diterima oleh Allah Subhanahu wa Taala. Mungkin hanya eh noe yang dapat ulôn tuan sampaikan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.